Уустук түгэннэргэ ырыаны истиҥ диэн этэллэр. Кырдьык манны бары даҕаны сэргии истэр буолуохтаахпыт. Ырыа хас биирдиибитигэр туспа суолталаах уонна үгүс элбэх түгэннэргэ быыһал, абырал буолар. Дьоттон биһиги бүгүҥҥү эпиирбитигэр ураты туруктаах ырыаны истиэхпит. Онон бэлэмнэниҥ, күндү көрөөччүлэр, ураты музыка эйгэтигэр куустарарга бэлэмҥит дуо? Эһигини кытта Склон Семенов турабын уонна бука барыгытыгар үчүгэй настырыанньаны баҕаран туран бүгүҥҥү уонна биэриибит музыкальнай таһаарыытын саҕалыырбытын көҥүллэҥ! Үтүө киһиннэн барыгытыгар уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт туһунан билиһиннэрэр буоллахха кинилэр ырыалара-тойуктара бэлиэр биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун эрэ буолбакка Арассыыйа бүтүн аан дойду дьонун-сэргэтин кэрэхсэбилин ылбыта. Букет бумажных цветов диэн ааттаах бөлөҕү кытта бүгүн биһиги билсэбит. Уонна дьэ бу бөлөххө кимнээх баалларый? Ырыаһытынан уонна солиһынан бүгүн биһиэхэ үлэлиэҕэ Мишия Еремеева. Кэрсиэххэйиҥ. Бүгүн биһиэхэ үс электрогитарист тураллар. Биирдии-биирдии кинилэр эмиэ ааттаан, суоллаан билиһиннэриэххэ. Даниил Слепцов. Тимур Александров. Всеволод Аржаков. Охсор тебер инструменнарга бүгүн оонньууга Артем Слепцов. Уонна бас гитараҕа бүгүн оонньууга Спартак Слепцов. Биһиги музыканнарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт уонна дьэ куйаар ситимигэр ордук тарҕаммыт, ордук элбэх дьон биһирэбилин ылбыт ырыалара «Арай» диэн ааттаах буолар. Дьэ бу ырыанан биһиги биирбитин саҕалыаххайыҥ, баһаалыста. Ыраах-ыраах сиритэн тэйэммин, харахпын симэммин, тылыммын ситэммин, сулуһу сайыһыахпын. Халлааҥҥа көтөбүн, сулустар кэриэтэ, тыгаҕын мин бүгүн, уо. Халлааҥҥа көтөбүн, сулустар кэриэтэ, тыгаҕын мин бүгүн, уо. Бумажных цветов диэн ааттаах бөлөх ырыатын сэргии иһиттибит. Күнү көрөөччүлэр мин илиибэр тугу эрэ тутан таҕыстым. Ол курдук бэрт соторутааҕыта бу бөлөх саҥа мерч арыйбыта. Маннык курдук футболканы эһиги ылыаххытын баҕараҕыт, то оччоҕуна болҕойуҥ. Биһиги экраммытыгар QR-код тахсан турар. Ол QR-кодка бэйэҕит смартфоҥҥутун даҕайыҥ уонна биһиги ханаалбытыгар тиийэн кэлэҕит. Онно саамай интириэһинэй ыйытыыны биэрбит көрөөччүбүтүгэр бу футболканы бэлэх быһыытынан уунуохпут. Онон кытаатыҥ, QR-кодка киириҥ, биһигини кытта бу киэһэ бииргэ буолуҥ. Дьэ, биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахха, Мичийэ үтүө киһиннэ. Үтүө киһиннэ. Дьэ, наһаа үчүгэй ырыалааххыт, тойуктааххыт, олус үчүгэй ис хоһоонноох ырыаны истэн аастыбыт. Тус бэйэҥ бу бөлөххө киирбитиҥ төһө өр буолла? Оо, мин бу бөлөх Төрдүс ыйыгар дуу, бэһис ыйыгар дуу киирбитим. Бастакы вокалист армиялаабытын кэннэ. Аны вокалистара суох буолан миэхэ эрийбиттэрэ мичийэ срочно биһиэхэ вокалист надо было диэн. Дьэ, на пробный выступайдаан көрбүтүм. Но ребята уже хайаабыт этилэр. КЦ Сергелявский одни быһылаах этэ дии. Бастакы кыттыыбыт. Аха, онно кыттыыны ылбытым. Төһө долгуйбуккуну ыпсанан туох буллаҕа дии тыыннаах доҕуһуолунан тахсар ураты буллаҕа дии. Олус вообще олох ураты. Хайдах этэй дьэ кытсы сэргэлээх уоттара бастакытын дьэ тыыннаах доҕуһуолунан тахсан ылбыт. Өссө онно бэйэбит хуруйар буоллахпыт ырыабытын на Вася диэн уол бастакы вокалист кини айбыт ырыаларын кытта бастаан ылаабыппыт. О, долгуйбутум ахай. Зал ынырык элбэҕин. Букет бумажный стол диэтилэр. Бастаан ким да өйдөөбөт иһин. Хайда эрэ долгутуулаах баҕайы ону туран эрэ хахсыллан иин киирэн бардым быһылаах. Онтон үһүс ырыам уже бэйэм суруйбут ырыам этэ. Онно чуть уже попроще курдук. Дьоннор ылыммыттара үчүгэй баайтык, сэргэх баайтык көрсүбүттэрэ иһин. Ол иһин просто оҕус этэ. Аха, очону тута быһаарыммытыҥ бу бөлөххө киирэргэ. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, Мичийэ киириэн иннинээҕи кэми ким кэпсиэн сөбүй? Дьэ, уолаттар бары баар этигит ол кэмҥэ. Аха, бары хуоҕа этигит да? Аха, оттон ким баар этэ ол хаҕана? Аха. Дьэрэ, ол туһунан баһаалса кэпсиэҥ. Уопсанан бу бөлөх хайдах тэриллибитэй, бастакы күннэрэ хайдах этэй? Бастакы күннэрэ биһи бастаан альбом саҕалаабыппыт оҥоро. Артем дьиэтигэр, кини хоһугар ноутбуктаан звуковой карталаах иһин записьтаабыппыт. Ол кэнниттэн демоны истэн баран репетициялаабыппыт иһин КЦ-га ол уонна бастакы альбом таһаарбыппыт. Ол кэнниттэн биһи биһитини атын концертарга ыҥырбыттара. Ыҥыран киирэн барбыттара дии. Оччоҕуна олох эрдэттэн бөлөх быһыытынан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөөрү, аатыраары былааннаммыт буоллаххыт дьэ. Бары студеннар этигит ол хаҕана? Аха. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Мичийэ, эйиэхэ төннөбүт. Эн кэллиҥ, бу бөлөххө ыллаан саҕалаатыҥ. Уопсайынан, наһаа ураты хайысхалааххыт дьэ. Бу жанргыт туох диэн аттанарый? Ой, конкретно жанрбыт суох. Араас-арааһы маннык боруобалаан көрөбүт сөп. Бастаан шугейс диэн быһылаах этэ, онтон Midwest Амарда диэн баар этэ, ыарахан баай названиелары дии. Аха. Онтон ити билигин кыратык уларыйаммыт, кыратык маннык пробно курдук эксперименнаан фонк, ким диэн фонк диэн этэ да, поп-панк, что-то такое. Дьон хайдах ылынар эбитий? Ну, араастык, олох араастык. Биир ырыаны баҕар ылыныллар үчүгэй баайтык, онтон иккис ырыалара бутуохтары диэбит курдук реакциялыахтарын сөп. Ыарахан иин ырыалары. Холобур, шугейс иин диэн кыратык кэпсиир буоллахха да, шум иин буоллаҕа дии. В основном гитара шума, барабан да өйдөммөт курдук, ол иһин дьоҥо кыратык те, кто не в теме өйдөөбөт. Аха. Аха. Туох, оттон бүгүн элбэх ырыалары биһиэхэ илдьэ кэллигит, өссө даҕаны ырыаларгытын истиэхпит. Онуоха бу соторутааҕыта эһиги видеоҕыт олох аан дойдуну тэлэһийэ көттө дьэ. Куйаар ситимҥэ дьоннор санааларын көрдөххүт, иһиттэххит бөҕөтө буолуо. Хайдах ылынныгыт? Олох соһуйбуппут ахай. Бастаан туох курдук таһардахпыт дии. Оттон клип дьигинэ бу ырыабыт баар буолбута биир сыл ааста. Ровно биир сыл ааспыта. Вообще ырыабытын хаан сөрүн бүппүтүт кэннэ. Онно бу недавно это да сайын. Сайын бүтүүтэ быһылаах этэ дии. Аха, аны клип устубуппут, клип наада диэн. Наһаа чуйралаахпыт, олох клип наада диэн туран биһи чугас доҕорбут Егор Найнохов диэн, баҕар манна эфирга көрөн олорорум буолуо. Аха, кини чөй баайтык биһиэхэ клип устуохпун баҕардым диэн турунан бэйэтэ кэлбит этэ. Дьэ, онно аҕыйах күн иһигэр устаммыт, просто маннык нарезка курдук оҥорон баран Инстаграм аха, таһааран көрөбүт да куйаар ситимҥэ аха, онно арай сарсыарда турбуппут просмотр бөҕөтө буолбут. Дьиэ, Аха, соһуччу. Комментарий бөҕөтө буолбут. Биһиэхэ дьоннор хуруй да хуруй, уже туохха хуруйар буоллахтара дии биһи телефоннарбытыгар. Личкаҕа миэхэ эрийэллэр даҕаны этэ сорохтор. Наһаа үчүгдүк биһиэхитин көрбүппүт, олох наһаа үчүгдүк ыллыыр эбиккит, наһаа үчүгэй бөлөхтөөх эбиккит, биһиэхэ кэлэн выступайдыгыт дуо инди курдук уже онно тарҕанан киирэн барбыт этэ. Этиилэр даҕаны киирэллэрэ буолуо. Биһиэхэ кэлэн ыллааҥ, биһиги туора проекпытыгар наада буолуҥ диэн. Ону холобура эһиги хайдах ылынаҕытый ону? Уопсайынан инник холобура этиилэр киирдэхтэринэ утары бараҕыт дуу эбэтэр бэйэҕит манна Саха сиригэр сылдьыаххытын баҕараҕыт дуу инникити? Манна кэттэххэ... Холобура аан дойдуга ин таарыхтарын баҕараллара буолуо дии. Биһи вообще бу туох да сыалбыт диэххэ сөп группабыт киэнэ саха тылын өскөтүн аан дойдуга көрдөрөөрү иһитиннэрээри саха тыл тыла маннык мелодичнай буолар эбит диэн боростуой тыллардаах эрээри ол дириҥ ис хоһоонноох индии курдук онон наһаа үөрэбит ыҥырдахтарына уже билигин ыҥыраллар потихонечку по секрету кэпсээтэххэ аха вот бу недавно Кэпсиэхэ буоллаҕа дии. Кэпсиэхэ буоллаҕа дии. Бу недавно туох диэн ыҥырбыттара Казахстаҥҥа Алматыга күүтэллэрэ үһү биһиэхэ. Туох сольный концерт курдук тэрийээри. Уонна ханна этэй? Узбекистаҥҥа. Узбекистаҥҥа дии. Онно бу биһи республикабытыгар Холбон диэн улахан рок-фестиваль бар дии. Оннук курдук кинилэргэ эмиэ фестиваль бар эбит. Онно араас омук, араас судаарыстыбалар ырыаһыттарын ыҥыраллар эбит дии. Наһаа үчүгэй Ол курдук биһитини эмиэ булан ылбыттар. Наһаа да үөрдүбүт, олох долгуйан туран мы в деле диэбиппит. Күн бүгүн хас ырыалааххытый? Оо, уон, уонтан тахха. Уонтан тахха ырыалаахпыт. Эн хас даҕаны альбом иһин таҕыста быһыылаах дии. Үс альбомнаахпыт. Онтон дьоҥҥо-сэргэҕэ сольный концерт курдук көрдөрбүккүт дуо эбэтэр? Биир пробна сольный концерт курдук тэрийбиппит кыракый барга. Ол сыстарбыппыт диэн кыракый баары талбыппыт быһылаах. Кыраас просто да? Просто 105 киһи кэлбит этэ, аны кыайан баппакка дьоннорбут. Ото бүгүн даҕаны сольный концерт диэн этиэххэ наада буллаҕа дии доҕоттор. Ытыс тайынан сизе көл. Көрсүөххэ, кылгас угуйукка бардыбыт. Сылаас күннэр аайы эйигинниин күн сыдьаайар, соҕотох бэйэҕэр сырдыгы сырдыгы бэлэхтээри бу тиэрэтим тылларбын. Эйиэхэ, эйиэхэ, бу саҕалыын тапталбын. Эйиэхэ, эйиэхэ. Сибэкки тылыта күнү батыһар былыттар, Хары уҥараары, кыһыны-кыһыны атаарар. Сылаас күннэр аайы эйигинниин күн сыдьаайар, Соҕотох бэйэҕэр сырдыгы-сырдыгы бэлэхтээри бу тириэртим тылларбын. Эйиэхэ, эйиэхэ, бу саҕалыын тапталбын. Эйиэхэ, эйиэхэ. Бу тириэртим тылларбын. тапталбын эйиэхэ, эйиэхэ. Бу мэлдьирэтин тылларбын эйиэхэ, эйиэхэ. Бу саҕалыын тапталбын эйиэхэ, эйиэхэ, эйиэхэ. Букет бумажных цветов бөлөҕү истэн аастыбыт. Өссө тыһа музыканнарга Күнүгөрөөччүлэр уонна биири музыкальнай таһаарыытыгар холбонон олороҕут биһиги санатабыт, оҕолорбут биһиэхэ наһаа үчүгэй футболка тигэн аҕалбыттар. Бу футболканы эһиги ылыаххытын баҕарар буоллаххытына QR-кодка бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүн даҕайыҥ уонна интириэһиргиир боппуруоскутун суруйуҥ. Саамай интэриэһинэй боппуруостаахха биһиги бу футболканы бэлэх быһыытынан уунуохпут. Бу бөлөх аатыттан уонна редакциябыт аатыттан. Дьэ, наһаа үчүгэй ааттааххыт букет бумажных цветов диэн. Ити уопсайынан туһунан туох диэн этиэххит этэй? О, мин дьиҥинэ уже названиета баар эрдэҕинэ кэллэҕим дии. Тус бэйэҥ санааҥ хайдаҕый? Бэйэм маннык кыратык философия эбэн биэрбитим һэп. Букет бумажных цветов ну кумааҕыттан оҥоһуллубут сибэккилэр буоллахтара дии, ол аата хаһан даҕаны өлбөттөр. Биһи ырыаларбыт оннук курдук үйэлэргэ хааллын диэн хадара маннык сыал да ырыа буоллаҕына биһи кэнниттэн туох курдук хаалан хаалар бу дии. Ну, как память. Вот. Оннук курдук хайда эрэ философияламмыт, хас биирдии ырыабыт дьоннорго сэргэҕэ хаалын диэн биһи кэнниттэн туора курдук аһаа. Аха. Дьэттэн биһиэхэ манна туох диэн суруйбуттар көрөөччүлэрбит. Бу бөлөххө хас биирдии кыттааччы сибэкки эбитэ буоллар ханнык сибэкки буолуо этигитий диэн. Ой, иначе вопрос. Мичийэ. Так. Это мен сөбүлүүр сибэкким ынырык боростойха полевой сибэкки ромашка банальный да буолбутун иһин Ромашка буолуоҥ этэ. Ромашка буолуом этэ мин. Аа, үчүгэй. Дьэттэн уолаттартан эмиэ ыйытыаххайын ханнык сибэкки буолуоҥ этэй? Ох, тохтук себей. Билбэтим. Сардаана сибэкки буолуоҥ. Хадан сибэкки ha. Сардаана. Үчүгэй, молодец. Эн ханнык сибэкки буолуоҥ этэй? Букет роз. Роза буолуоҥ этэй. Аа, үчүгэй, олох романтичный. Сөп. Одуванчик. Аха. Ромашка. Дьиэ, уонна дьэ охсор тебер инструмент олорор уолтан эмиэ ыйытыахха, ханнык сибэкки буолуоҥ этэй, какой цветок? Тюльпан. Тюльпан буолуоҥ этэ да? Наһаа үчүгэй. Ытыс тыһын бэлэхтиэххэ, оҕолорбутугар. Сөп, манна туох диэн ыйыппыттар. Саҥа ырыа суруйаргытыгар ким самай движ идея киллэрэрий уонна группаҕытыгар ким саамай тыын биэрэрий диэбиттэр. Так. Бу хайдах уруйбуттарынан ахтым. Ага. Движ те. Ото биһи бары биир движка сылдьар буоллахпыт дии. В основном музыканы хоруйар буоллахтарына бу Тимурдаах саҕалыыллар. Туора бэйэлэрэ эйгэҕэ туора эйгэтигэр киирэннэр борос толук мелодияларын таһаара-таһаара миэхэ туох аудио ыыталлар Дьиэ. Аха. Онно дьэ бин киэһээни быһа истэ-истэ иэйиим киирэр да уһуох дии маннык токуйдаан-токуйдаан чэ бу ырыа немножечко кэтэһэр быһыылаах бэйэтин бириэмэтин диэн баран ууруллан хаалар. И так хаҥа демкалар тахса-тахса Оччоҕуна эн талар буллаҕыҥ дьүрүлү истэн бараҥҥын дии. Уонна төһө элбэхтэ кэлэр эбитий оннук туох иэйиилээх дьүрүллэр эн түлүпүөҥҥэр уолаттартан? Оттон Тохтуу-тохтуу дуу эбэтэр күн аайы олох кэлэ О, турар күн аайы буотах. Иэйии диэн вообще ыарахан буо. Өссө ол кэлиэҕин иин күүтүөххэ наада дии. Онно чэ, каждая вторая диэххэ. Аха. Олох маннык туох эрэ дууһабын кычыкалатар, немножечко настроениебын көтөҕөр. Оттон эн эмиэ иэйиилээх буллааҥ дии. Иэйии эн санааҕар тугуй? Иэйии диэн, иэйии диэн маннык таах эппэккин буо дии тылыгынан били маннык сирэҕин күүскэ тэбэн киирэн барар мэйиин олох били халлааҥҥа көтөн эрэр курдук ото ол ити иэйиилэнэммин арай диэн эрэ хурулуннаҕына дии олох 5 мүнүүтэ иһигэр хуруйа испитим ол ырыаны. Оччоҕуна тиэкистерин барытын эн суруйаҕын? Аха, туох бар текстэр группабытыгар мин суруйабын, онтон мелодияларын, матыыптарын бу уолаттар таһаараллар. Бэрэттэн ити мелодияларын истэн баран бу туһунан суруйар эбиппин диэн эмиэ идея кэлэр буллаҕа дии. Аха. Дьэ, билигин ханнык ырыаны ыллаары тураҕытый? Билигин Айылҕам диэн ырыаны бэлэхтиэхпит. Бу ырыа туһунан кэпсии түсэрэ кыратык. Бу ырыа туһунан кэпсээтэххэ, дьигинэ бу ырыа посвящение курдук буолар хөп. Оннук. Туох диэххэ сөбүй? Бу орто дойдуга туох баар кэрэни дьоннор көрдөрүн гына, оказывается, маннык баар эбит диэн биһи айылҕабыт наһаа да кыраһыабай Кэрэни эбит өйдөөн диэн, көрүөххэ кэрэни наада өйдөөн диэн. көрүөххэ наада диэн Ис Дьэ, истиэххэйиҥ, баһаалыста. Күндү көрүҥ, сүрэҕин тэбиитэ түргүн, сылаас салгына тыынын ыраһырда. Көрү-көрү күүрүрү, көрү-көрү көкүлүнү, көрү-көрү сулус күлүмнүү, кулаҕара юлга көрүрү, көрү-көрү күүрүрү, көрү-көрү көкүлүнү, көрү-көрү сулус күлүмнүү, кулаҕара юлга көрүрү. Соҕотох хаҥан иһэммин, өй-доҕор буоларын ичиммин, сэбирдэх тыалга өрө айанылаата. Көрү-көрү күүрүүрүн, көрү-көрү көкүлүмүтү, көрү-көрү сулус күлүмнүү, кулаҕар айылҕа көрүрүү, көрү-көрү күүрүүрүн, көрү-көрү көкүлүмүтү, көрү-көрү сулус күлүмнүү, кулаҕар айылҕа көрүрүү. Айылҕалыы. Чээрини сен астыбыт хаддагара бурыны истолорон киһи айылҕаҕа тахсыан баҕарда дьэ. Кырдьык киһи бу тулалыыр эйгэтин өйдөөн көрдөҕүнэ кэрэ арыллан иһэр буллаҕа дии. Уонна бу туох диэн ыйытыы кэллэ. Ырыа ыллыыр диэн дьоҕур буллаҕа дии айылҕаттан бэриллибит талаан. Онуоха манна биир көрөөччүбүт туох диэн ыйыппыт. Мин эмиэ ырыаһыт буолуохпун баҕарабын диэбит сөп. Оттон наһаа чэйдиэ. Туохтан саҕалыахпай диэбит. Наһаа чэйдиэ ыллаан иһиҥ. Ырыаһыт диэн хас хас баҕарбыт киһи бары ыллыаҕын сөп. Ону хас баҕарбыт киһи ыллыыр возможностях диэххэ да нууччалыы Дьиэҕитигэр ыллааҥ, доҕотторгутугар ыллааҥ, онтон уже оннук уверенность тиийэн кэллэҕинэ хайда эрэ киһи сыанаҕа тахсыаҕын баҕарар немножечко. Оттон тус бэйэҥ хайдах дьарыктанаҕыный? Холобура, киһи дьиэтигэр олорон, бу бэйэтин үлэлии, үлэтин үлэлии сылдьан үөрэниэн сөп дуо оннук? Конечно, ага. Тус баҕалаах буоллаххына төһө баҕар үөрэниэххин. Саамай сүрүнэ баҕа дииллэр дьикин. Баҕа. Баҕалаах буоллаххына барыны барытын можешь всего добиться, всего достичь. Баҕалаах баҕанаҕыттар диэн этэр кырдьык. Онтон маннык бөлөхтөөх буоллаххытына син биир ханна эрэ мустаргыт ыйын буолуо дии. Холобура, ити бааза ыйын өттүнэн хайдаҕай хааччыллыы өттүнэн. Холобура Биһи баазалаахпыт кыракый бэйэбит дьиэбит курдук да Названиета суох, названиета просто Байкалова диэн. Онно аны ханна ыпыраах мустабыт, бэйэбит студиялаахпыт, онно же бэйэбит, онно дьаһайар киһилээхпит. Биһи бар суох, манна наар концерттарга бытыһа сылдьар, звукпутун иин бартын установкалыыр Рустам диэн олохчугас доҕорбут. Туох болар, чуть ли не менеджер диэбит курдук группабыт киэнэ. Ол онно тиийэ-тиийэ биһиэ собраниялыыбыт даҕаны, репетициялыыбыт даҕаны, группабыт туһунан ону кэпсэтэбит диэбит курдук. В основном онно бэлэмнэнэбит. Кырдьык ити инник тирэхтээх буоллахха, киһи дьиэлээх-уоттаах, онута базалаах буоллаҕыттан бөлөх инникилээх буолар буоллаҕа дии. Сөп, дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыйытыыларгытын өссө даҕаны биэриҥ. Биһиги бу футболкабытын кимиэхэ биэрэрбитин бэрт сотору кэминэн быһаарыахпыт. Уоннаттан сотору кэминэн кэлэр блоктарга кэлэр эпииринэй чааспытыгар биһиги өссө даҕаны элбэх ырыалары истиэхпит. Биһиги бу букет бумажных цветов диэн ааттаах бөлөхпүт олус элбэх үчүгэй ырыалары бэлэмнээн аҕалла. Онон кылгас угуйка бардыбыт. Харахпар тууман түспүт курдук Хараҥа арыдах түһэр куруук Ол эрэн онно наадыйбакка Көнө суолунан хаамыахха Үөрүөххэ, көтүөххэ Быстах санаалары үөһэ Көтүтүөххэ, үөрүөххэ, көтүөххэ Бу олоххо хомойбокко Кэрэни көрүөххэ. Күн дьылҕа түүл курдук аста Туһам куттанан испэр саста Баҕар охтон, баҕар тостон, ыарахан дьылҕа болсо, баҕар дьон санаата хал буолуо, ол эрэн кэрэни көрүөххэ доҕорум, көрүөххэ, көтүөххэ, быстах санаалары үөһэ, көтүтүөххэ, үөрүөххэ, көтүөххэ, бу олоххо хомойбокко, кэрэни көрүөххэ. Важных цветов бөлөх биһиги бүгүҥҥү уонна биэриибит музыкальнай таһаарыытын ыалдьыттара күндү көрөөччүлэр дьэ эһиги ыйытыыларгытын биһиги тутабыт уонна салгыы биһиги ыалдьыттарбытыгар биэрэбит. Дьэ манна туох диэн ыйыппыттар ханнык ырыаҕытын ханнык киинэ саундтрека оҥоруоххут этэй диэн Ой, наһаа интэриэһинэй вопрос кэлбит. Так, ханнык киинэ да аһаатар? Аха. Баар О, да мин киинэлэри особо көрбөппүн ээ. Вообще Ото самый сөбүлүүр киинэ. Самый сөбүлүүр киинэм да. Чэ, самый сөбүлүүр чалбыннаан Титаник диэххэ. Титаникка ханнык ырыаҕын биэриэҥ этэй? Титаникка о дьэ бассар баара дуһуоҕа ду. Хадара мелодичный, меланхоличный ырыа надо было ди. Сылайдым чэ ырыа болду. Сылайдым. Санаан көрүҥ, Джек сылайдым диэн киирэн кэлэр Титаникка. Дьоттон оньутуһук бу Наруто диэн ойуулукка наһаа сыһыараллар дэһигэр ылар Ону холору туох тиһаныгыный ону? Аниме. Интэриэһинэй баайаһы. Дьиҥэ иһитири олох анимеҕа даҕаны вообще сыһыана хуоҕата хайдах даҕаны. Просто бэйэбит чувствуйдааммыт, интэриэһиргээммит, маннык ырыа айбыппытыгар аһаа дьоннор туох диэн ыйыппыттара недавно интервью ылбыттар ана төһө аниме көрөҕүтүй диэн ыйыппыттарыгар соһуйбутум ахай да оттон биирдэ эмит көрөөччү буолбутум аһаа хас эмит штука баара буолуо ото ырыаларгыт барыта олох аниме курдук ырыаларын курдук диэбиттэригэр олох соһуйбутум ахай доо аны оҕолорбуттан ыйытабын бу эмиэ эһиги бары аниме көрөҕүт туһуохтун эмиэ хороҕор хайдах настроение түһэбэриттэн дииллэр. Ол иһин интэриэһинэй баай аха. Наһаа үчүгэй анимени сэргээччилэр наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Дьоттон биһиэхэ манна көрөөччү бөҕөтө мустан олорор уонна бэйэлэрэ эмиэ ыйытыыларын биэриэхтэрин баҕараллара буолуо. Дьэ, аха илиилэрин унулар баһаалыста. Үтүө киһинэн. Привет. Мишейтен ыйытыам этэ. Хас сааскыттан ыллыгыный, осынан ырыа үөрэхтээххин доо диэн куолаһан олох ыныргастык. Ой, спасибо. Ачай. Так, мин ыллаабытым хас буолла? Олох кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын. Олох кыра эрдэхпиттэн папам бэйэтэ ырыаһыт буолан, наар ырыа эйгэтигэр сылдьаммын, чэ, түөрт ааспыттан буолуо дуу, үс ааспыттан дуу. Мамам туох диэн шуткалаан этээччи, оҕом намного научилась быстрее петь, чем говорить диэччи. Кыратык бэйэм маннык эмиэ мелодиялаан иһин. А так хаҥаран ыллаан биэс ааспыттан иин буолу, түөрт ааспыттан хааны бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы ырыабын олох доҕор курдук тутааччабын. Аха. Онна музыкальное образованием суох. Музыкальное образование суох киһибин бэйэм просто опять же сөбүлүүрбүнэн туһам хайтах таһаарарыттан диэн курдук бэйэм чувствуйдаамын ыллыы сылдьабын. Ыллыырыҥ наһаа үчүгэй диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онотон кыра эрдэхиттэн ыллыыргын көрөөччүбүт, эн сулускун ыйын бырайыакка кытта сылдьыбытыҥ дии. Онотон манна туох диэн ыйыппыттар ити киһи олоҕор сыһыаннаах ыйытыыны сөп. 10 сылынан бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй диэн. Ой, 10 сылынан да. 10 сылынан мин тон группабыт баар ини диэххэ. Диэн эрэниэххэ. Аха, диэн эрэниэххэ. Оттон туох эрэ бэйэбин буламмын, бэйэм сөбүлүүр идэбин буламмын үлэлии сылдьарым буолуо, үчүгэй Та ыал уот тэринэн иин, оҕолунан иин, хайа бу. Бириэмэ ааһан эрэр, бириэмэ чахчы түргэн баайытык ааһар, ол иһин хас күн аайы туох эрэ маннык хамсаныахха наада, дьиштахха наада, оҥорон иһиэххэ наада, туох эрэ идея кэллэ даҕаны оннук сразу сыалынан туруорун баран газ. Наһаа үчүгэй баҕа санаалааххын ытыс тыһын бэлэхтиэххэ мичийэҕэ ситиһиилэри баҕарыахха дьэ уонна билигин өрүөтэ истиэххэ ханныгы истэбитий Олохпор диэн эрэ. Баһаалыста. Олохпор үөрэ, ырыа-тойук эйгэтэ. Олох диэн дьикти, чаҕылхай түгэн. Олохпун таптыыбын, ыллыыбын. Маннык олохпутун таптыахха, олохпутун сыаналыахха, кылгас угуйукка бардыбыт ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ болуҥ! Эйигин көрсөн мин олоҕум уларыйда, Эн мичээрин сүрэхпин ылан уулатта. Бу чугас киһи эн буолбута кэрэтиэн, Олоххо күүстээх таптал бар эбит диэн этиэм. Сүрэҕим таптыыр, сүрэҕим ыллыыр, Эн аттыбар куруук баргыттан. Сүрэҕим саныыр, сүрэҕим ытыыр, Аттыбар эн суоххуттан. Бу сыллары эйигин кытта атаарыам, Хараҕым уота сулус буолан миэхэ сырдыа. Илиибин күүскэ-күүскэ тутан ытыма, Сүрэхпитин холбоон устуохха тапталга. Сүрэҕим таптыыр, сүрэҕим ыллыыр, Эн аттыбар куруук баргыттан. Сүрэҕим саныыр, сүрэҕим ытыыр, Аттыбар эн суоххуттан. Эйигин иҥэрдим сүрэхпэр таптыыбын Эйигин сүрэхпэр иҥэрдим таптыыбын Букет бумажных цветов бөлөх ыалдьыттыыр бүгүн саха телевидениетин уонна биэриитин музыкальнай таһаарыытыгар. Дьаттан биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит бэйэлэрин ыйытыыларын биэриэхтэрин баҕараллар. Аха, баһаалыста. Здравствуйте. Да. Мин ыйытылахпын хас билдиитигэр эһиги үс альбомнаахытти истиими сүрэхпин иэйиим уонна ураты. Ол үс альбомтан хас биирдии участниккыт ханныгы саамай сөбүлүүрүй? Так, значит, спасибо. Самый сөбүлүүр альбомум санаалар болу. Иккис альбом. Дьэ, уолаттартан эмиэ ыйытыахха ханнык саамай үчүгэй отон сөбүлүүр альбомуҥ буоларый? Ураты. Аха. Оннук же. Ураты. Ураты. Сөп. Дьэ уонна бу охсор тибер инструмент эмиэ. Ураты айылҕам ырыа. Аха. Бары олох биирдик толкуйдуур эбиккит дьэ бу музыканнар даҕаны. Дьэ өссө ким аха баһаалыста. Здравствуйте, меня зовут Саид. У меня один вопрос. А вам какие группы нравятся? Ну, с- Вообще в целом? Да, в целом. В целом? Да. Давайте, Запада. ребята, какие группы нравятся в целом? Айга? Green Day, Blink-182, Sum 41, Кино, элбэх. Аан дойдуга аатырбыт группалар буллаа дии кырдьык. Айга? My Bloody Valentine, Narrowhead, Title Fight. Дапсы. Дапсы. Наһаа үчүг. Аха. Дьэ. Онотон бу манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Ол инне ким эмит өссө ыйытыылаах дуо? Хуох быһалаах ти. Аха. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыйыталлар манна. Эһиги музыкаҕыт тоҕус сылларга иһиллибитэ буоллар, кимниин бииргэ ыллыа этигитий? Ой, мен билбэтим. Кимниин ыллыа этибитий? Отон ол саҕана Байбал Эминэптээх, А, точно, дапсылар. Дапсылары кытта бииргэ ыллыа этигит. Аа, үчүгэй. Дапсылар ырыалара кырдьык үйэлээх буоллахтара дии, барыбытын холбууллар. Группаҕыт тэриллибэтэҕэ буоллар, эһиги олоххут хайдах буолуо этэй диэбиттэр. Очоттон үөрэнэ сылдьыа этибит барахсаттар, ханна эрэ бэйэбит. Үөрэнэр наһаа үчүгэй. Аха. Оттон кэминэн мин санаабар все равно онно ханна эрэ мустуо этибит. Аха. Очоҕуна бу дьылҕа курдук буоллаҕа. Аха. Бэйэ-бэйэбитин, оказывается, ыраахтан хантан эрэ билэр эбиппит, ким эрэ ханна эрэ сылдьан, ким эрэ ханна эрэ көрөн, все равно заочно билэр буоллахпыт дии. Ону все равно хайдах эрэ бэйэбитигэр даҕаны маннык интэриэһинэй баайы хайдах маннык түмсэн биир группаҕа вообще буолан хаалбыт диэбит курдук. Биир санааҕа түмүллэн кэллэххит бары. Онтон тэйсиһэ сылдьыбыт кэмҥит баар этэ дуу? Уонна оннук түгэҥҥэ холобура буолбатах даҕаны буоллаҕына төһө ахтыһыа этигитий эн санааҕар? Оннук түгэн суох этэ. Бу кыратык просто перерывка барааччыппыт. Мерчпитин дьаһайаары, она в дальнейшем ханнык эрэ бэйэбит концерттары ыйнаяры ону хайыыр курдук та. Ол перерыв кэмигэр суохтаабытым. Перерывпыт тааҕай кыракый этэ ол. Чэ, балтараа ыйын курдук. Саамай уһаабыта, онно кыратык ахтан ылбытым. Все-таки киһи токуйдуур эбит, киһи суохтуур эбит, неделя аайы маннык мустар доҕотторум суохтар эбит диэн, били ыллыыр биир эйгэн чувствуйдуур. Бэйэ-бэйэбитин жестко чувствуйдаһабыт. Ол иһин эмиэ эмиэ барыта интэриэһинэй. Отон кэпсэтэр тиэмэлэргит хайдаҕый? Холобура, һин биир алтыһар, кэпсэтэр игин буоллаххытчы, холобура бу ыллыыргыт таһынан барыта музыка дуу эбэтэр А, ох. Араас интэриэстэр эмиэ бааллар дуу? Темалар олох. Холобура. Иҥин араас олох на 360 градусов эргийэ сылдьар темалар. Музыка эрэ буолбатах. Чэ бастаан музыка өттүнэн буолуо, били гитара араастардаах диэмин, онно эмиэ быһаарсыбаппын һэп. Уолаттар олох гитараннан названияларын иһин оннук элбэҕи билэрдилэр. Онно бу педалькалар иин баалар Ээ, кырдьык даҕаны. эффекттаахтар. Һэп, оннук элбэх эффекттарынан онтукаларын эмиэ ол туһунан эмиэ кэпсэтте кэпсэп буолуохтарын чаастары быһа. Мин кинилэри кытта кэпсэтэр буоллахпына чуть более узкая темалар быһылаах. Таҥас иин өттүнэн. А так, аха. Таҥас диэбиккэ диэри бу мерч баар дии, эн кэтэн тураҕын. Наһаа үчүгэй дизайннаах бу дизайнын ким толкуйдаабытай? Бу дизайммытын эмиэ чугас доҕорбут уруһуйдаабыта. Егор Уваров диэн уол, Скован группа, рок-группа вокалиһа, гитариһа. Аха. Наһаа үчүгэйдик вообще оҥорбут дии бу көрүҥ эрэ иннитэ бу маннык. Кэннитэ бу маннык на альбоммут ырыаларын. Манна все барыта хурулла сылдьар диэ. Вот так вот, поэтому большое спасибо. Ага. Бу манна өссө ыйытыылар киирэ тураллар, бириэмэ хааллаҕына хайаан даҕаны биэриэхпит, билигин ыллыахха ханнык ырыаны? Үҥкүлүөххэ. Пожалуйста, үҥкүүлүүбүт бары. Күлүмүрдэ сулус кэриэтэ Күн сарсыарда. ыллыахха Тураммыт эрэн бииргэ үҥкүүлүөххэ Бииргэ буолуохха үҥкүүнү үҥкүүлүөххэ ырытылларын Бииргэ буолуохха үҥкүүнү үҥкүүлүөххэ ырытылларын Ырытылларын Бииргэ буолуохха үҥкүүнү үҥкүүлүөххэ ырытылларын ыллыахха Бииргэ буолуохха үҥкүүнү үҥкүүлүөххэ ырытылларын ыллыахха Бииргэ буолуохха үҥкүүнү үҥкүүлүөххэ ырытылларын ыллыахха Бииргэ буолуохха үҥкүүнү үҥкүүлүөххэ ырытылларын ырытылларын ыллыахха Букет бумажных цветов бөлөх эһигиннигитигэр Дохсун тыһа уонна солист Мичия Еремеева. Күндү көрөөччүлэр, дьэ уопсайынан бу манна көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй ыйытыы бөҕөтүн биэрэллэр, баҕа санааларын ыыталлар. Үтүө киэһэннэ Мичияҕа уонна бөлөҕөр эҕэрдэ, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, айар талааҥҥыт күнтэн күн сайдан истин, бар дьоҥҥутун куруук истиҥ иһирэх ырыаҕытынан үөрдэ туруҥ диэн суруйаллар. Отой итинник ырыалары өйдөөбөт этим, бүгүн бу көрөн олорон сөбүлээтим ахан, отой туспа суоллаах ырыалар уонна сүрэх туруорбуттар. Ой, нааччый. Наһаа үчүгэй. Сүрэх туруор. Мичийэ күн курдуккун диэбиттэр. Ой, нааччый. Уопсанан көрөөччүлэрбит наһаа сөбүлээбиттэр, астыммыттар. Уон оттон бу манна туох диэн ыйытыы баар. Арассыыйаҕа бүгүн ИИ күнэ буолар диэн искусственный интеллект оҥоһуу өй сөп. Онно даҕатан ыйытыы кэлэр кэнэҕэски ыччаппыт оҥоһуу өй музыкатын талыа дуо, тыыннаах музыканы ордоруо дуу? Тыыннаах музыка ордук бу. Ордоруо дии саныыбын. Искусственный интеллект буоллаҕына, хайда эрэ сымыйата биллэр баай бытах таһаатар. Буолуо. Маннык иһиттэххэ даҕаны, били ис хоһоонун хайыы сатаатахха даҕаны, хайда эрэ барыта пластмассовай курдук хөп мин санаабар. Туохтар таххааччылар диэти тренд индия курдук да искусственный интеллект ырыа айда индия курдук. Ону истэҕин, истэхтигин оны хайда эрэ не то дууһата уох курдук. Ол иһин все-таки тыыннаах дорҕоон мин санаабар атыттарга даҕаны оннук чувствуйдууллара буолуо. Дууһалаах, более хайда эрэ ис хоһоонноох, чуть ыарахан соҕус, уонна киһи буоллаҕына бэйэтин буолуо хайдах көрөр иҥиин буоллаҕына кэпсиир буоллаҕа дии. Оттон искусственный интеллект оннук хатаабат дии саныыбын. Оннук кырдьык оҥоһуу өй элбэҕи сатыыр гынан баран саамай сүрүнэ бу киһи дууһатын кыайан биэрбэтэ буолуо диэн санааҕа мин сөбүлэһэбин. Тус бэйэм онуттан элбэх киһи манна сөбүлэһэрэ буолуо диэн санаалаахпыт. Сээбдьэ бүгүн биһиги бу футболканы оонньоппуппут олох илиибэр тутан аҕай иккиэн тутабыт да мичийэ. Дьэ, бу футболканы ким ыларын биллибит, редакциябыт. Дьэ уонна Ким ылбыта буолуой бу футболканы? Манна редакциябыт эрэ талбата, уопсанан элбэх киһи талла. Дьэ уонна бу букет бумажных цветов хас биирдии чилиэнэ ханнык сибэкки буолуо этэй диэн ааттаах ыйытыыны талан ыллыбыт. Онон дьэ ытыс тыаһынан эҕэрдэлиэххэ көрөөччүбүтүн. Уоннаттан ситиһиилэри баҕарабыт эһиэхэ айар талааҥҥыт өссө даҕаны арылла турдун. Күндү көрөөччүлэр тыыннаах музыканы сэргиэххэ, көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Олорор.